Itapay laeng, inpakamo ti Abra Electric Cooperative, ti posible a panagpangato ti singir ti kuryente, iti umay abulan. Epekto daytoy ti tension iti Middle East, ken iti agtulturay a panagpangato ti presyo ti petrolyo. Palawag ti abreko, domino effect daytoy, ken adada nga aggaraw iti portion generation charge. Dadating aming generation charge, ma'am, nairaman dito'y dagay fuel cost. No, mano tinagastos ni power supplier tayo, isumati papason na kanya tayo. Tanda ti bill tayo ng aming power supplier, ti component na ngamin at da parte na nga fuel cost. Kat dagito nga fuel cost ngamin, sir, global market ti paggagapuan na detoy. So tatag der agdamat ti kwa, ti gubat ditoy Middle East. Kay sumati paggagapuan na kadwan na nga paggagapuan na ti dagitoy tayo, fuel needs tayo. At talaga makikita nga epekto nanto ti elektrisidad. Manipod iti agdama nga 11 pesos per kilowatt hour. Posible adumano ti 17 pesos per kilowatt hour no maipada iti napasamak taw in 2023. Pat-tapat tala ang matamam ket kasla idi ginapasamak idi 2023 nga Ukraine war, imabot tayo to 17 to 21 per kilowatt, ma'am. Possible nga kasjay, ma'am, or baka nga tupay takas makita tayo di increase di Martes nagkaro ti increase dagitoy kwa tayo gasolina tayo. Tapno sa anin ang manayunan pa iti bayadan ni Hilda. Siguraduhan na nga on time nagbayad ti bilda iti kuryente. Kuno po mga tumam ako awan ti mabalin. Ta nariga mo ti maturog nga kwa hangag electric one. Hang kumot nga kaya nga labaan dagiti apok, dagiti aramatan dati pag-eskwelaan, kanda kami paymet. Para kanyak met, no hanggang kapilitan nga usaran iti kuryente, idepen wano saan, no basit ti labaan, wano anyaman, kat masapol nga isave ti kuryente kas lang met. Agtipid ka, doble kayod ka, tapno ti kasta akat kwa hang manayunan ti baybayan ti kuryente, aglalo unay no ang kamakabayad dakkel mo ti arrears na kasi di arrears na kwa matlaeng agtubtubo dayjay iso nga no adapan nakabalin na on time ka ngagbayad ti kuryente tapno ti save mo dayjay idi arrears na. Ito madanin a summer when no dry season manamnama pa ti panagimpis ti supply ti kuryente. Tapno makatulong ti konsumo ken makamenos ti bill ti kuryente. Disiplina ti palagip iti abreko. No adda dagiti konsumo tayo nga no mabalin nga isakripisyo aramidan tayon. No dati agir aircon tayo nga 24 hours no mabalbalin kisayan tayo DJ 24 hours. No kas pagarigan agluluto tayo gusto usar tayo ti kuryente no da posibilidad na no mabalin tayo tagusar ti uging hampay anggo pay nga advice ti gasolin, ma'am, ta sumala iso ti epekto na. So no mabalin no isubli tay dati nga uging kayo makatulong dagijay. Kabayatan na inyawis met ti abreko kadagiti member consumers iti panagatendar ti 38th Annual General Membership Assembly ang maangay iti Divine Word College of Bangged intun bigat Marso 14. Jessica Boreta, Balitang Solid North.